takhuksong, tini chwng o koktisalo Kaitorni kok khnakha. Tei Kaitor chwngno bini kokni bisingtwino chwngno pherennai tongo. Chini Tripura hasteo chwng bini kok khnawi chini langmao bahai khe chwng bini lamao himmanai, abono tei bo chwngno pherengwi tongo. Khe tini chwng oro phaimani wngkhe aboni bagwino o kokno bujiwi chwng chini langmani bagwi tamo yachaknai, tamo mannai. Tini chini langmani bagwi, nukhungni bagwi, chini parish ni, chini dophani bagwi chwng Kaitorni kokni bisingtwi chwng bahai khe kwthar wngnai, abono twi chwng kisa salainai, kisa uansuknai, kisa diyalainai. Khe norok o Kaitorni kok khnawi tamo buji, tamo mane muchung, tamo chwng charwna muchung, abono tei kisa chwng salai khe abo chanai. Father, tinini koko chwng khnakha. Abo to belai nangkukmani kok. Chwngno Kaitor hamjaklai di ba ar chini nok arirokno jotono no sakno hamjakdi hwnwi sama tongo. Hwnkhe abo belai khaino chwngno a samungrokno khainani bagwi bo thugo. Ahai phano chwng Kaitor bai kwrwngwi tongkha hwnkhe ba siriwi tongkha hwnkhe bini phan sankha hwnkhe chwng khai mana na hima kha chongo. Hwnkhe chwng chini parish rogo ba chini nukhung rogo bo jemon chwng tinini reading o chwng nugo, Paul Corinth no se hwnmani, abo chini nok, chini bwsa wngkha hwnkhe, abo wngkha hwnkhe nokthar hino. Hwnkhe chwng puilano chini bwsakno sak sakno chwng kaham khaina nangnai, chini bwsakno chwng kwthar khaina nangnai, abono kwthar khainani wngkha hwnkhe chwng bahai khai khainai abo Kaitor bai kwrwngwi tongya khe abo khaimaya, sirwi ma tongnai, hwnkhe chini bwsa bwtwi rokno bo chwng ma phwrwngnai. Hwnkhe chwng jemon tabukni somoi rogo chwng nugo, tabuk to jotono no lekha pora khlai riwi chwng nugo, Sunday rogo bo baksa baksa chini girja rogo thupna naiya, cherai rokno tuition rogo twlango ba rohoro. Hwnkhe abo wngkha hwnkhe chwng buma bupha wngwi chwng belai khaino abo chaya hinwi ma ang khe uansugo. Hwnkhe aborokno chwng bahai khai aborokno bujiwi ba aborokno chwng mani soiwi chwng Kaitorni kok bai se chwng khai manai na hinwi chwng suriwi tongkhai khai manai na hinma tongo. Tamni hwnba chini naharmung kaisano, chini Christian ni naharmung kaisa, chwng baptisma wngkha, Christian wngkha, bini sagri wngkha, abo kaisano. Chwng Paul Ephesus songno saimani koktwno tongo, 1 odhyay 4 tongo. Chwng Jisuni sagri wngwi chwng kwthar khe tongnani bagwi rwngjakha. Abo wngkha chini naharmung. Chwng kwthar khe tongnai tei Jisu sama hai, "Ani Apha kwthar wngma hai norokbo kwthar wngdi." Ye Kaitor kwthar, abo haino chwngbo bini sagri wngwi kwthar khe tongnai. Abo wngkha chini naharmung. Abo wngkha chini English bai hino vocation. Christian vocation abono chwng aboni bai rwngjakha. Hwnkhe chwng tabuk abono uansugwi chwng chini nukhung rogo chwng tamo khlainai, chini parish rogo chwng tamo khlainai, abono tei chwng kisa diyalainai. Chwng tini chini kok kwtharni bisingtwi khnakha. Kaitor dagima hai Kaitor chwngno phwrwngo, norok wngkha nokthar hwnwi. Kaitor chwngno je kwthar hwnwi samani hai, chwngbo kwthar khlai tongnani nango. Tabuk kwthar jorao khoroksa tei khoroksano nasliya twi khlaiwi hamjakwi tonglainai. Tei abono chwng buino nasliya twi khlaiwi sakno hamjak twi khlaiwi khoroksa tei khoroksa hamjaklai tonglainani. Tei chini motha twi, chini parish, para tei takhuk bukhukno nasliya twi khlaiwi hamjagwi tonglainani, tei buini chaya chukyano nukha hwnkhe phunugwi rinani norokni chaya hwnwi, abono chwngno Kaitor phwrwngo. Hinkhe Kaitorni phwrwngmani bisingtwi chwng o Bible kwthar nukmani bisingtwi Chwng hamjaklai tonglainani nango. Khoroksa tei khoroksa, abono Kaitor chwngno phwrwngo, hamjaknani, buino nakarnani, tei nakarwi tonglainani, abono chwngno phwrwngo. Hinkhe tinini Bible kwtharo Kaitor chwngno sama hai, norok wngkha nokthar hwnwi, abono twino chwng chini mothani bisingtwi chwng kwthalaiwi buino phunuklainani, hamjaknani bisingtwi Kaitorni kokno phunuknani, abono chwng hamjaknani bisingtwi Kaitorni kokni bisingtwi chwng tonglainani nango, abono ang bujio. Khe chwng chini motha rogo, chini kami rogo, chini parish bebak jaga rogo, kwbang borok rok omo haino kwtha khe tongwi parish ni samung rok khlaio. Teibo bebak program rok manjago. Abo belai kaham, teibo chwng aborok nugwi belai khe kha tongthogo, khatungo. Tamni hinba aswk poito kwrak, aswk kaham khe surio tei kaham khe manjago. Haiphano chwng waisa waisu chwng uansugo, tamni hinba chwng chini cherairokno bahai khe chwng pherengwi tongo. Chini borokni bagwi tamo chwng pherengo, tamni hinba waisa waisu chwng nugo, borokno girjao tubumanani jora kwrwi, bo tubu maya. Yakhe nukhung rogo norok sai mano, nukhung surima khlai phuru cherairok kwrwi. Waisa waisu chwng nugo, cherairokni bagwi tamo kotor, borokni, borok ma porinai, school o thangnai, tei borokni bagwi tuition tongo, aborokno se uansugo waisa waisu. Hinkhe chini o kwthar wngnani aboni bagwi buma bupharok cherairokno da phereng. Yakhe bahai khe borokno o lamo tubu mano. Hinkhe borokni uansukmarok wngnai, ang borok kwthar wngnai, rang ajinai, ang omo hai tong tei swngcharni aborok nugwi borok a lamo thangnai. Abono kisa ma kirinai, tamni hinba chwng nugo, chini cherairok waisa waisu omo haino nugwi borok thango, borok girjarogo habya, surimarok manjakya, teibo Kaitorni kok swrwngya, teibo ulo hwnkhe borok chuak nwngwi, drugs chawi borok bwrwi bwrwi thango. Aboni bagwi tang tamo khlai mano aboni bagwi. Borokni o uansukmano swlainani wngya khe, a naharmung kubuino borokno pherengnani tamo khlai manai chwng. Chwng nugo tabuk somai wngkha khe, chwng girja thangmani wngkha khe routine hai wngwi tongo. Ba baksa baksa khai girja ni somaio tuition rok rohorwi abo wngkha khe chwng mane o swngcharni tongthokma ba chathokmani abono simi uansukma khlaio. Ahaibo chwngno khai Kaitor khai sao, oro chwng chini tini reading o no nugo, chwng chini, mane chini bujimani twi tongyawi Kaitorni dagima twi tongkhai se chwng bini bo bai tongmannai, bo bai kwrwngwi tongmannai. Hinkhe chwng wngkha tabukni somai wngkha khai pori khai se ba tuition thangwi kaham khai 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 se abo chwng kaham khai tongmannai ba kaham chakri manwi kaham borok wngnai. Abo simino chwng uansugo chini asol destiny ba chwng biyang thangwi tong, abo chwng naharnani wngkha khe abo chwng uansukna se somai kwrwi hai wngwi thango ba jora rimaya se wngwi thango. Chwng Christian hwnkhaino chwng do chini naharmani wngkha khe phaiphlaiya langma se. Hwnkhe chwng o phaiphlaiya langmani, langmano mannani wngkha khe chwng Jisu Khristoni bini phwrwngma twi ba bini dagima twi chwng ma tongnai, Kaitorni dagima twi ma tongnai. Hwnkhe chwng chini cherairokno bo at least Sunday o wngkha khe chwng tuition rogo rohoryawi ba chwng girja rogo thupnani, borokno chwng nukhung surima rogo kaham khai Kaitorni kokno sawi khnarinani, bahai khe chwng tongkha khai chwng phaiphlaiya langma rok mannani, abo chwng cherai phangsini simi chwng borokno twi dwlwi, borokno phwrwngwi twi phaikha khai chwng borokno girja thupi mannai. Hwnkhe chini parish rogo hwnkhe borokbo girja phaikhe se chini parish wngnai. Hwnkhe chwng borok girja phaiya wngkha khe parish tamo abo se se maya. Amtwino baksa baksa tabuk chwng nugo, girja phai phano baksa baksa khai girjao se mani o last Father songni chwngno blessing rimarok, hamari rimarok, aborok sudi se manjak langya baksa baksa khai Father. Hwnkhe abo wngkha hwnkhe chwng kaisa mane buji sugya hai khlaio, ang bo bujio hinai phano bo, mane chwng abo wngkha hwnkhe chwng cherai phangsini phwrwngjakyani bagwino wngo. Hwnkhe chwng abo cherairokno bo ma sanai, ba borokno bo ma bujoknai, hwnkhe chwng giljao phaiwi suri simi pai, suri ma phan, mane gilja phan se paithaya, wngo Father song sao, o blessing rok maya wngkha khe abo, mane abo manani dorkar hinwi sao. Hwnkhe chwng abo sidi se wngya wngkha khe, manlangya wngkha khe borok giljao bo kuno announcement ba kuno sakhlai mano ba borok bo khna langya. Hwnkha khe chwng abo parish o ek loge khainani hwnkha khe aborok khnaui ek loge phaikha hwnkhe se chini parish ba chini motha kwrak kwrak wngnai. Hwnkhe chwng jolijakha hwnkha khe chwng masa mang, khoroksa khoroknwi na ani, mane ani mote wngya hwnkha khe abo bo kaisa tongo, ani mote wngya khe, ani mote wngya, ang thangliya ah jagao, ahai bo tongo. Hwnkhe abo kaisa kung chukmani samung khlaio. Hwnkhe tinini reading o abo no kaisa kung chuk, mane chwng kung chukyaui chwng masa, khoroksa khoroknwi no chwng borokno tamo kubui abo saui khnarina simi, bui sakhai bo chwng bo khnana nango, khnanani nango, hwnkhe chwng sak sakno chwng humble khlaiyaui, chwng sak sakno chwng boinai khlaiya khe buini samano bo chwng ma khnathai, ma khnana nango, hwnkhe chwng khoroksa khoroknwi no chwng salaiwi no abo parish rogo bo chwng chini motha rogo bo chwng amtwi kheno chwng saloge thangna nango, hwnkhe chwng khoroksa khoroknwi chwng tonglaina nango, hwnkhe chwng Kaitorni kokrokno bo chwng salaiwi no suri lai tongkha hwnkhe chwng chini parish rokbo chini motha rokbo raknai. Tamni hwnba chwng nugo chini Christian wngmani, chagri wngmani, abo waisa waisu chwng baptisma wngkha, chwng Christian wngkha, aboni ulo hwnkhe chwng girjao hapkha, chwng surikha, aswkno. Haiphano chwng tini khnama hai, ang kwthar wngma hai norokbo kwthar wngdi hwnwi Kaitor sakha. Ani Apha kwthar wngma hai norokbo kwthar wngdi. Aboni bagwi chwng girja simi hap khe abobo simi wngya. Chwng Kaitorni kok khnaui, a kokno tei chwng suriwi diyalaiwi a kok hai kheno ma tongnai. Abono chwng cherai phuru simi chwng swrwngya khe chwng ulo abo swrwngmai wngnai. Abono ang kirio, tamni hinba chwng tabuk swngcharo kwbangma khnai tongo, mobile ni tei chwng media no tei kwbang khnai tongo, hwnkhe aborok chwng swrwngwi tongo, tei chini cherairokno aborok phwrwngwi tongo. Hwnkhe chini bororok, chini cherairok, chini siklarok, joto okrarokbo abono tei chwng swlaiwi chwng Kaitorni kokno chwng swrwngya wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi chini naharmung kotor abo wngkha kwthar wngnani, Kaitor hai wngnani, abo chwng pogwi thango. Hwnkhe chini Christian wngmani, chagri wngmani, abono chwng pogwi chwng member wngwi tongo. Haiphano chwng Jisuni chagri wngnani bagwi chwng aswk chaitokya. Moi abo uansukgwi cherairokbo mohai nani ulo borok tongnai, girjao tongo, haiphano kha bai kwrwi. Hwnkhe chini kha swlaima phainai kha bisingni se. Jisu bai malaiwi Jisuni kok khnaui bo hai khe wngnani chwng uansuknai. Hwnkhe chini kha bisingni kha swlaima phainai, hwnkhe chwng borok kwthar wngnai. Abo norok bahai man norok nukhung rogo. Bahai khe man, bahai khe wngkha, abo uansukdi. Tei kaisa kok Father, tinini porima chwng nugo, nok, mane neighbor rokno ba chini nok ari rokno hamjaknani, sakno hamjak tei buino bo hamjak di hinwi sama tongo. Hwnkhe chwng parish bai chwng motha bai tongnani nangmani wngkha khe chwng tei kaisa kok, ani se mane ang saichung khai miya phano, chwng abono dor khai ba chwng par khai ek loge bo chwng buino chuba mano. Jemon chwng khoroksa nwng ani phano ani rang puisa kwrwi phano chwng khoroknwi chwng kaisa ek loge khlaiwi buino aswk mane bui ma chaya ma nwngya wngwi tongo. Borok o para rogo kwbangma ma chaya ma nwngya wngwi tongo, sako ri kwrwi amtwi rokbo tongo. Hwnkha khe jemon chwng tabuk obono chwng naina khlaiya, nok ari, chini nok ari khe sabo. Hwnkhe chwng abo chini Bible no pori khe nuknai, chini nok ari hwnkha khe chini nok gana simi tongnaiya. Chwng hakchal rogo thangwi bo, para rogo thangwi bo, o ma chaya, ma nwngya, baksa baksa kulum bwsa, bithi boroi kwrwi rok tongo, hospital rogo ma phaiya, Borok doctor rogo bo sak hamya phano ma naijakya. Hwnkhe aborokno bo chwng parish wngwi nai, chini motha wngwi nai, chwng aborokno chwng jodi chwng ek logi phaikha, hwnkhe chwng kha baksa khai tonglai phaikha, hwnkhe chwng aborokno bo chwng chuba mano. Obo je nugo chini chwrai rok bo waisa waisa je bo serengo. Borok thangwi kaisa para o thangkha, aro nukha, kwrwi borok nukha, borok nok hamya, tongnai jaga kwrwi. Abo nugwi borok belai khe khairoksugo, khairoksugo borok chubana naio. Borokni khairokma borokni khao phaikha hwnkhe borok Jisu hai kheno borok borokno khairogwi borokno chubanai. Abo chwraini phuru chwrai khe, abo wngya khe chwng sakni bagwi se uansuknai, bahai khe rang ajinai, bahai khe ani bagwi mannai, abo uansugo hwnkhe, abo wngkha chini Christian wngmani, abo wngkha Kaitor Apha hai khe wngmani, Kaitor khairokma hai kheno norokbo khairokma gwnang wngdi hwnwi samani kok abono bujio. Hwnkhe chwng abono chini cherairokni bagwi, chini nukhungni bagwi, chini parishni bagwi bo uansuknai, bahai khe chwng Apha Kaitor hai khe wngnai. Bo kwthar wngma hai bai kwthar wngnai. Chini saisung, chwng saisung, chini sakni bagwi sao, chini nukhungni bagwi sao, chini dophani bagwi sao, bahai khe kwthar wngnai. Khe chwng joto mohai khe tong khe chini nukhungo, chini dophao, parish o a khakchangma phainai abo uansugo. Omo hai norok. Abono chwng chini bwsarokno chwng chini noktharo tunani phwrwngnani nangnai. Kaitorni raida twi tongnani nogo surimani narwkna nangnai. Abono chwng chini bwsa bwtwirokno phwrwngnani nango tei chini tongmung kaham bai se chwng hamyano mechennani nango. Hwnkhe chwng chini nok nukhungo surimani bisingtwi, bwsa bwtwirokno phwrwngmani bisingtwi chini mothabo kwrak wngnai. Kaitorni raida twi tongkha hwnkhe chwng jeswk hamya phano phaithung, chwng hamyano mechenwi mano, bwsa bwtwiroknobo phwrwngwi mano. Chini kok kwtharo je Kaitor chwngno samani hai, chwngno phwrwngmani hai, abo chwng kwrak wngna nangnai. Chini motha bai chwng kwrwngwi tongna nangnai, girjao bwsa bwtwirokno tunani nangnai, surinani phwrwngnani nangnai, abono chwngno Kaitor phwrwngo. Tei chini tinini Bible kwtharo abono chwngno bishes khe phwrwngo, hamjak lainani, nakarnani, abono chwngno phwrwngo. Hwnkhe tini chwng o Kaitorni kok kwtharno khnawi chwng Kaitorno hambai rw, tamni hinba bo chini bagwi, chini nukhungni bagwi, chwng sak sakni bagwi bo chwngno pherengwi tongo. Chwng motha wngwi chwng kha baksa khe Kaitorni kokno chwng khnao, abono tei chwng surio, abono chwng pherengwi tongo. Bo chwng kha baksa khe, thansa khe, yapri baksa khe chwng aginai Kaitorni thani. Hwnkhe abo chini cherairok simiya, siklarok simiya, okra chakra joto bai baksa chwng a kaisa naharmung tei chwng ma himnai. Hwnkhe tinini kok kwthar belai khe kaham chini bagwi. Tei chwng kwthal borok wngwi chwng kha bisingni kwthal wngwi Jisu Khristoni kok khnawi chwng kha kwthar khe chwng himnani bagwi Kaitor chwngno pherengwi tongo. Chwng surinai chini joto nukhungrokni bagwi surinai, jate chwng Kaitorni kok khnawi chwng joto Apha Kaitor hai kwthar wngmai tei chwng surinai. Hwnkhe Kaitor chwngno chubathung, chini nukhungrokno chubathung, tei bo chini Subrai Jisu Khristo chwng bai baksa tongo hwnwi bo samani kokno chwng muitu khlaiwi chwng tongnai. Jotono hambai.